Azul fell-awen, ɣuct 2021, 2022. Aseggas aya i yezzin ɣef twaɣit i d-iḍran di tmurt n Iqbayliyen. Ad nebdu yezrin amezruy, urǧin ad nettu tawaɣit i d-iḍran akkaki. D acu-agi, ilmend n usmekti n useggas-agi i yezzin ɣef tmes i iceɛlen di yal tama n tmurt n Yiqbayliyen, sɛiɣ sin inebgawen yid-i ad d-neskasi ɣef annect-agi. D wigad i d-twalam yakan, ad zwireɣ si Mass Nurdin Rami. Mayna, azul fell-ak. Azul fell-ak, Racid a gma. Asmata kan, Nurdin Rami d win d-ilḥan amecwar d ukabar n l'RCD, akken daɣen yella deg umussu aɣarim aɣelnaw, Mouvement National Citoyen, di tefsut taberkant n 2001. Ma d anebgi wis sin d Muḥend Abu. Mayna, azul fell-ak. Azul fell-ak a Racid, tanemmirt-ik i yinebgi. Muḥend Abu d win daɣen i d-ilḥan amecwar d ukabar n l'RCD, d akken tura iḥuza ɣer umussu afriniman aqbayli neɣ le MAK. Ahat aseqsi amezwaru ad t-id-bduɣ yid-k a Muḥend. Muḥend, keččini s tmuɣli-inek, d acu d iswi n wigad i yellan zdeffir n tmes i d-yellan di tmurt n Yiqbayliyen aseggas yezrin, ahat, ukan t-id-iniɣ s tefransist, selon toi, quels sont les desseins de ceux qui ont provoqué, les commanditaires des incendies de l'été passé ? Tanemmirt i usteqsi-inek a Racid, mais ma tessurfeḍ-iyi uqbel ad d-fkeɣ tiririt i usteqsi-inek, bɣiɣ ad d-iniɣ dakken tamuɣli-inu tamezwarut attan truḥ ar wid, justement, umi tekkes tirwiḥin-nsen times-agi. Times-agi, s kra n win i tewwi, i tenɣa, am nutni, am widak i yettwanɣan di tefsut taberkant, tisebba n tmettant-nsen d yiwet. Ttwanɣan irkelli i wakken ad tidir teqbaylit-nsen, i wakken ad yidir uẓar-nsen, i wakken ad tidir tmagit-nsen. Tura, Racid, mi ara yi-d-temmeslayeḍ ɣef les commanditaires, les incendies-agi, ass-agi, ar ass-a, officiellement, ur iban ara anwa. Mi ara nwali tamawin i d-yettwabedren deg wayagi i d-yeḍran di twaɣit-agi, llant tlata. Di tlata tamiwin-agi, tama tamezwarut, ad d-nini, tama udabu n Lezzayer, c'est que ur nesɛi ara kra n ttbut i d-yusan ad aɣ-d-ini akken d nutni i yellan deffir waya. Acku, acu, ma d agla nebder-d tama tis snat i izemren ad d-tas si tmurt taberranit, là, les choses deviendraient encore beaucoup plus compliquées. Acku, c'est très grave. C'est très grave, ma yili tamurt ad s-d-yekcem tmurt nniḍen taberranit, u yerna ad d-tebder isem-nsen, ha? Nezmer ad t-nini tamurt n Merruk, yiwet tmurt n Israël. Franchement, ma d agla, le citoyen, adabu-ines ala s-yeqqar atan d tamurt n Merruk i ken-id-yewten, tamurt n Israël i ken-id-yewten, amek ara iḥulfu iman-is? Amek ara iḥass iman-is? C'est encore plus grave. Tella tama tis tlata, d amussu n le MAK. I d-yudder udabu, ad I d-yudder, i d-accusi, i d-yenna d nutni i yellan deffir times-agi, mais dagi, franchement, bɣiɣ ad fehmeɣ amek. Ma nemmeslay-d ɣef udabu-ines, à savoir Ferḥat Mhenni. Ferḥat Mhenni, c'est un humaniste. Ferḥat Mhenni d amedyaz. Ferḥat Mhenni d acennay. Ferḥat Mhenni, c'est un artiste. D amaru, d amaru. D amaru, et par définition, d lɛebd yettḥassan. Ur yezmir ara ad ineɣ izi akken i neqqar. Ula deg wawalen-is, walaɣ ara, ur sɛiɣ ara kra n le souvenir d-yeqqaren yella wasmi yejreḥ abɛaḍ, xerṣum s wawal. Tura i wakken ad d-yas netta d-iḍebbren tamsalt am ta, ɣur-i nekk i win yecban, d awezɣi. C'est de l'impossible. Ayagi si tama, u si tama nniḍen. Amek adabu, isem-is, parti politique ara ad d-iḍebbren kra n temsalt am tagi, u d tama taberranit, d acu i s-d-yeggran? D acu i s-d-yeggran ar zdat? annect tebɣu tekk-it, ad yuɣal ad yettwafḍeḥ zdat uɣref-is, il se condamne à mort, il se condamne à mener sa vie les mains liées. Il se met une épée de Damoclès ɣef uqerruy-is. Donc, ayagi si tama, u si tama nniḍen, ad d-nini d akken ma yili neẓra, nous avons conscience de l'existence du projet Zéro Kabyle. Ma yili neẓra yakk timsal i d-icudden ar tmes-agi, amek i tekker, à savoir l'annonce n Ben Sdira aseggas uqbel ad teḍru tmes-agi, u dagi bɣiɣ ad jebdeɣ lwelha n wid i d aɣ-d-isellen d akken on doit faire très, très attention, et personnellement, mmeslayeɣ akked watmaten d tisetmatin, ufiɣ am akken ɣlin di tfexxet-agi, widak-agi ad ttnadin ad sɛun la sympathie n Iqbayliyen akken ad sɛun laman deg-sen. Faisons très attention ay atmaten, a tisetmatin. Mačči imi ɣ-d-fkan isalli-agi ḥemmlen-aɣ. Ur zmiren ara ad aɣ-ḥemmlen, juste akkagi, une preuve d tamecṭuḥt, d isem n yiwen d argaz neɣ d tameṭṭut i yesɛan xerṣum ixebbic d amecṭuḥ ɣef tmaziɣt neɣ ɣef tmeslayt-nneɣ neɣ ɣef la cause n Iqbayliyen. Il n'y a aucune personnalité masculine ou féminine qui a fait, au contraire, ils ont toujours combattu ayen yakk i icudden ar umennuɣ ɣef teqbaylit. Ar ass-a, imezwura i d-yekkren akken ad tettwaru teqbaylit-nneɣ, tmaziɣt-nneɣ, akken ad teffeɣ ar berra mgal lextyar isekkilen ilatiniyen d nutni. Donc, aytmaten, tagi ilaq ad tt-nefru de façon définitive. Ur ilaq ara ad neɣli, ad ttɛerḍen amek ara njebden, nekkni neẓra-ten d acu-ten. Ayagi si tama nniḍen, rnu-d si tama nniḍen, mi ara nẓer les moyens yettusxedmen, à savoir le phosphore blanc, les capsules incendiaires i ufan les citoyens, les vidéos d-yeskanayen les foyers d'incendie, s-tiniḍ s la règle i ten-teṭṭrasiḍ. Amek le MAK yezmer ad yexdem annect-a? Wigi, c'est des moyens qui nécessitent toute une technologie, un arsenal militaire. Ben oui, ur yezmir ara ad ten-yexdem le MAK, ma yexdem-iten le MAK am akkagi i t-id-nniɣ, c'est qu'il yezzenz iman-is si tazwara, icudd ifassen-is. Ayagi, ala tamurt i yesɛan les moyens i yezmer ad tili deffir ayagi. Et la conclusion, tin i d aɣ-d-ibeggnen, akken ad d-fkeɣ tiririt i usteqsi-inek a Racid, mi ara nẓer d acu uɣur i yeffeɣ wayagi yakk, à savoir asbibbi i umussu n le MAK, wayagi yakk i d-yeḍran, ad nefhem d akken xdem akken i k-yehwa, tous les chemins mènent à Rome. Mi ara ddmeḍ lembuḍ ad tesmireḍ lḥaǧa ar ɣur-s, ur yezmir ara ad iruḥ ala ar uṭuc-nni. C'est clair, ça ne peut pas être une autre partie que le pouvoir algérien, et surtout mi ara d-ternuḍ tamettant n Ǧamal Ben Smaɛil, walan-tt yakk medden daxel n ṭumubil, ipulisen i yettwanɣan, i d-yettuḍeqqer ar berra i wakken ad tettusimes tmurt n Yiqbayliyen. Donc, ala win i iɛemden, kullec iban. Tanemmirt-ik a Muḥend, ad d-zziɣ a Nurdin. A Nurdin, keččini, a wi yufan, bon, Muḥend yudder-d akkaki, yenna-k belli d ayen ibanen, yella ufus deffir, u d adabu azzayri, yenna-k c'est criminel acu d-yeḍran s yiman-is, maca a wi yufan ad d-tiniḍ, iwacu tasusmi n yal yiwen yellan d asertan di tmurt ɣef wanect-agi? Ma tzemreḍ ad t-id-tiniḍ s tefransist, comment expliquer le silence de la classe politique algérienne suite ou devant ces incendies qualifiés de criminels par le pouvoir algérien lui-même? Tanemmirt a Racid. Ay surfeḍ kan, Muḥend ixdem-d un résumé ɣef tmes-agi. Et puis, am nekk am Muḥend, ad d-iniɣ ad sgunfun di talwit wid i yemmuten. Wa s-nefk tabɣest i yimawlan-nsen, i wid i d-ǧǧan ar deffir. Donc, wagi, c'est un travail de mémoire. Donc, ad d-rnuɣ kan ciṭuḥ n wawal par rapport à wayen d-yenna Muḥend. Wagi, c'est un travail de mémoire. Ilaq ad nexdem, u nerra tajmilt i TQ5, imi ɣ-d-ɛerḍem ɣef annect-agi. Ma tefkem tinubga ɣef annect-agi. Donc, ad kemmleɣ kan, effectivement, deg wanda tsersem awal. Nekkini ssarmeɣ lukan i d-tella une enquête indépendante. Nessarem kan ad d-inin wigi iḥekmen tamurt n Lezzayer belli ur neẓri ara ansi d-tekka, ad nnadi. Donc, nitni zuzren, nnan-d belli c'est des incendies criminels, donc ils ont assumé ça. U nnan-d anwa i tt-ixedmen. Donc, ulac l'enquête, ulac awal. Nnan-d belli d le MAK i tt-ixedmen avec le soutien du Maroc et d'Israël. Donc, nekk ar ɣur-i wagi, c'est un aveu de culpabilité. Mi ara k-d-yini yiwen i yellan d adabu, i yesɛan tous les moyens nécessaires bac ad d-yaf tidet, au lieu d'enclencher une enquête judiciaire, une enquête policière, ad d-yaf anwa i ixedmen ccɣel, netta yenna-d anwa i tt-ixedmen uqbel l'enquête, nekk ar ɣur-i c'est un aveu de culpabilité. Adabu azzayri ad yeqqar d nekk i yesserɣen times-agi, cbiɛ Rebbi iban am yiṭij, wagi ur nezmir ara ad kellxen deg-s. Ad d-rnuɣ ttbut nniḍen. Ihḍer-d Muḥend Zgelli ɣef lmut n Ǧamal Ben Smaɛil, i yellan c'est une victime parmi d'autres. Xaṭer ass-agi, aṭas timawin di tmurt n Lezzayer, neɣ berra tmurt n Lezzayer, i yebɣan ad t-ssufɣen si statut de victime, ad t-rren c'est une super victime. Nekkini, n wid yekundanin, j'ai condamné son assassinat ussan imezwura. Et puis, nekkni, nous sommes des humanistes, ur nezmir ara neqbel ad yemmet yiwen. Nous n'avons pas le droit de mort neɣ de vie ɣef medden wiyaḍ. Donc, numen s les valeurs démocratiques, numen s tugdut, d lɛebd i yemmuten dans des circonstances affreuses, ur s-nmenni ara ad yemmet, et puis ad Rebbi ad yesgunfu di talwit. Donc, nekkini, pour moi, l'assassinat n Ǧamal Ben Smaɛil, ad hedreɣ fell-as parce que c'est une preuve supplémentaire ɣef wacu yexdem udabu azzayri. Ma tecfam, llant des vidéos i iferqen sur internet, anda d-hedren, anda t-id-rran, netta d-ihedder belli ad ruḥeɣ ɣer tmurt n Leqbayel. Donc, il y a eu des scoops i s-xedmen bac ad t-id-beggnen belli d yiwen i d-yusan ad yexdem ayen yelhan. Le message ad qqaren belli wagi d argaz n lɛali, yusa-d yexdem ayen yelhan i tmurt n Leqbayel. Et puis l'assassinat-ines, ma akka d-yenna Muḥend, yella daxel ufurgu n la police. Les policiers zemren ad xedmen, ad wten des coups de sommation, lɣaci ad rewlen. U c'est prouvé scientifiquement belli la foule ne réfléchit pas. Nitni xedmen, ẓran belli lɛibad rfan, des dizaines de morts, même mačči des centaines, parce qu'on n'a pas de chiffre officiel. Ẓran belli ma yella rran-d yiwen deg unnar anda imdanen rfan, ẓran belli siwa ayen n diri ad s-yeḍrun. Ma asen-yehwa ad ɣelqen timdinin, ɣelqen-tent s la police, neɣ s la gendarmerie-nsen, neɣ s les militaires-nsen. Donc, imi t-id-fkan i medden ad t-nɣen, ma akka i k-d-nniɣ, les foules ne réfléchissent pas plutôt. Kamal Lamari ixdem-d takrunit ɣef la psychologie des foules. Absolument, c'est prouvé scientifiquement. Donc, wagi, safi, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, Rachid? Bɣiɣ ad d-iniɣ belli les incendies de la Kabylie, ils sont planifiés. Tamettant n Ǧamal Ben Smaɛil, ad t-id-ɛiwdeɣ aussi, teḍra-d, c'est pour retirer le statut de victime à la Kabylie. Parce que sagi, amur ameqqran n Izzayriyen heddren kan ɣef Ǧamal Ben Smaɛil. Ttun akk les centaines de personnes i yemmuten. Et puis, le régime algérien, ma akka d-yenna Muḥend, à travers l'assassinat n Ǧamal Ben Smaɛil, donc, atan ad yeḍru le procès n Mass Ferḥat Mhenni di septembre neɣ octobre. Txedmeḍ fell-as un post tackit, walaɣ-t. Effectivement, donc, acu ara yeḍrun, nekk, je vais le dire tura akkagi, Ferḥat Mhenni, il sera condamné à vie. Donc, il sera condamné, donc, à perpète, ad s-ḥekmen perpète, ad s-ḥekmen, condamné prison à vie. Wagi, fiḥel ma nehder fell-as. Ça veut dire, iban d acu ara yeḍrun. Donc, c'est juste pour vous dire belli il a tout un scénario. Le but-ines, ad yerẓ tamurt n Leqbayel, et c'est pas la première fois. Yerẓa-tt en 63, yerẓa-tt en 80, yerẓa-tt en 2001, ass-agi daɣen en 2021, c'est la même chose. Donc, chaque 20 ans, ad yili un drame di tmurt n Leqbayel. Donc, nekkini, ur sɛiɣ ara aucun doute sur l'origine des incendies, c'est le régime algérien. Asmi i s-d-tenna Lmerruk plus Fransa, nnan-as belli nezmer ad k-id-nɛawen, il a refusé même l'aide. S les Canadair. Les Canadair. Donc, aytmaten, nekk icebbi Rebbi, il n'y a aucun doute par rapport à ça. Ma yella tiririt-inek par rapport au silence de la classe politique algérienne, Nekkini cukkeɣ llan wid i yessusmen axaṭer ugaden, llan wid i yessusmen axaṭer bɣan ad susmen. Parce que amennuɣ n tmurt n Leqbayel, ilaq ad t-id-nini d tidet i yellan, c'est dommage de le dire, mais il ne fait pas consensus di tmurt n Lezzayer. Ma hedreɣ-d ɣef la première catégorie-agi, wid yessusmen axaṭer bɣan ad susmen, llan Izzayriyen ass-agi, nezmer ad nehder ma tebɣiḍ yiwwas sur les soubassements, neɣ les, isem-is, d acu yeǧǧan ass-agi Izzayriyen ad ɛezlen tamurt n Leqbayel. Llan des soubassements dogmatiques, idéologiques, i ten-yeǧǧan ad ɛezlen tamurt n Leqbayel. Donc ass-agi, ama di tmetti, ama deg ikibar n tsertit, llan wid i yumnen tamezwarut belli d le MAK, avec l'aide du Maroc et d'Israël, i yesserɣen tamurt n Leqbayel. Llan wid xas ma ẓran belli d adabu n Lezzayer i tt-yesserɣen, ad qqnen allen-nsen i wakken ad sbibben tacmat i le MAK. Donc, wigi qqaren tasusmi, c'est un silence criminel. Si tama nniḍen, llan wid yessusmen axaṭer ugaden. D anwa-ten wigi? D wid imu nezmer ad nsemmi les progressistes. Widak ssusmen axaṭer, effectivement, tella la loi de l'omerta ass-agi tmurt n Lezzayer, ulac wi izemren ad d-ihder. Ur k-skiddibeɣ ara, ad kfuɣ. Juste deux mots kan dagi. Nekk ssarmeɣ, mačči arma d ass-agi i t-id-nniɣ, nekk ssarmeɣ lukan atmaten-nneɣ yellan di lɣerba ad d-hedren. Axaṭer aytmaten, wagi c'est un travail de mémoire. Mačči kan d kra n medden ara t-irefden, nɛawen-t-id tikkelt nni iɛeddan, ma yella d kra n medden ara t-irefden, ḥṣu-ken-id adabu, ma yesɛa une expertise dagi tella. L'expertise du régime algérien, c'est dans le contrôle des masses. Donc, aytmaten, mi ara iẓer belli neddukel, belli ur nessusum ara ɣef lbaṭel, ilaq ad ẓren belli ad yerr leḥsab-is akken nniḍen. Ma yella yal yiwen deg-neɣ yeqqar-as ad ṣṣreɣ kan aqerru, yiwwas ad tt-id-taweḍ-it. Tanemmirt a Racid. Tanemmirt, Nurdin, tanemmirt ɣef ttfaṣil-agi. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, a Muḥend, ad zwireɣ ɣer tikkelt-a s usteqsi s tefransist, ad t-id-ssuqleɣ mbeɛd. A wi yufan, Muḥend, au-delà du drame humain et écologique engendré par les incendies, y aurait-il d'autres méfaits, comment dirais-je, à signaler, est-ce que llan, di lexsara-yagi, d ssiɛqa-yagi i d-yeɣlin, ama d imdanen, d tirwiḥin i iruḥen, ama d agama, ama d iɣersiwen, ama d imɣan, akk ayen tesruḥ tmurt n Leqbayel, wissen ma yella kra nniḍen i nezmer ad t-id-nadder, ahat. Justement, Racid, tanemmirt i usteqsi-agi-inek. Acku icba Rebbi am akken d ayen iɛeddan, am akken ur s-nḥulfa ara. Ilaq ad d-nini d akken imdanen ma yili llan di teswiɛt yecban tinna, mačči d ayen i izemren ad d-iɛeddi deg wallaɣ n bnadem, acku c'est l'instinct de survie, akken i s-neqqar akkenni, qui s'enclenche, qui prend toute l'énergie, toute sa concentration vers la façon, s teqbaylit, amek meḥsub amdan, amek ara yeɛreḍ ad yeslek xerṣum tudert, ayen nniḍen irkelli ad ttwaqqent wallen-is fell-as. Ayagi, a Racid, d ayen qessiḥen aṭas. D ayen qessiḥen aṭas, acku mačči d udem i d aɣ-d-ttaken ma yili ttmeslayen-aɣ di teswiɛt n littseɛ, i nufa ar ɣur-sen di teswiɛt-agi n lqerḥ. Wwḍen, sxedmen d'une façon honteuse, d'une façon inhumaine et machiavélique, un drame pareil pour des intérêts, pour des dividendes de bassement politique. C'est malheureux de le dire, c'est inhumain. Werǧin wi yecban sliɣ, mačči d tikkelt tamezwarut i d-tella kra n twaɣit di tmurt-nneɣ, ama di tudrin-nneɣ. Tekker tmes, cfiɣ d ameẓyan, en face n taddart-nneɣ, nettwali-tt. Awi-d aman, awi-d ayen ɣef lɣaci ssexdamen allaɣ-nsen i wakken-nni ad walin d acu i iwulmen i wakken-nni, pour parer au danger, c'est la vie des gens qui est en jeu. Ḍran-d isuyax kif kif, lɣaci ssexdamen allaɣ-nsen, sseqdacen allaɣ-nsen. Tikkelt-agi, nwala les vidéos n wass wis amezwaru, ur sliɣ ara kra. Akken i tella teswiɛt yettnessen i tella. Ass wis sin kif kif, ass wis tlata yebda yettban-d Allahu Akbar. Mačči ay atmaten mi ara d-qqareɣ akkagi, umneɣ s Rebbi. Ur lliɣ ara d lkafer neɣ d ayen nniḍen. Meɛna, la chose qui doit nous interpeller, sani ara ɣ-ttawin werbaɛ-agi? Nekkni ala nettmettat, nehni lhan d weɛrur-nneɣ, et ça a été préparé. Ur d-usan ara akkenni ad ɣ-ɛawnen ad neslek, ad ssufɣen kra n terwiḥin. Usan-d, wwin-aɣ-d Allahu Akbar, sfehmet-iyi-d. Amek? Times, medden ttmettaten, et les foules nettwali-t yella wanda, sin, tlata, umbeɛd aseqsi kan din, ulac Allahu Akbar, yella wanda yakk la foule, Allahu Akbar, ma tettɛeggiḍeḍ Allahu Akbar, times ad tzehher. Est-ce que tesɛuḍ ad k-d-yeggri kra n wallaɣ ara yekkunsentrin ad twaliḍ d'abord sani ara trewleḍ, aḍu ad ijebbed, ẓer sani ara trewleḍ, ad teẓreḍ acu ara txedmeḍ. Est-ce que yella wanda i nwala di ddunit, di tmura tinselmin timenza, les pompiers ttɛeggiḍen Allahu Akbar, deg umedya? Ayagi, ay atmaten, d ayen i d-yennulfan d amaynut di tmetti-nneɣ, il n'existe pas. C'est nouveau. Wayagi mačči d ayen i yezmer ad yeɣli kan à l'improviste. Yella uheggi n deffir. Ayagi d tineqqiḍt tamezwarut. Tineqqiḍt tis snat, nwala tilivizyuwat n tmurt n Lezzayer, ruḥet steqsat aṭas imukan, steqsat imdanen, u nesla aṭas, mačči yiwen ubrid, qqaren-as, wagi d Rebbi i t-yebɣan. Wagi, ay atmaten, a tisetmatin, yettwali ama ad tesselḥuyeḍ tamacint neɣ ad tesselḥuyeḍ takeṛṛust, ṭumubil, mi ara tecɛel teɛkuct tazeggaɣt, ça veut dire qu'il y a quelque chose qui fonctionne pas bien. Wagi d aɛeqquc ameqqran i d-iceɛlen deg yimi n tmurt n Yiqbayliyen. Ay atmaten, la société-nneɣ ass-agi, elle échappe i widak-is. Ma ssawḍen ad skecmen deg wallaɣ-nneɣ i wakken ad nenker ayen walant wallen-nneɣ nettwali deg-s, neẓra, nufa les capsules, ufant-tent medden, wwint-tent-id incendiaires. Imḍebber tẓegwa n Tizi Wezzu amezwaru, aneɣlaf amenzu n daxel n tmurt n Lezzayer, ils avaient déclaré que c'est criminel, que d lɛebd i yellan deffir n wayagi. Amek? Walant wallen-nneɣ amek les points-nni, il y a des vidéos, c'est incroyable. Iban d amdan i yellan deffir. C'est que amek i ɣ-ssawḍen, amek i ɣ-ssawḍen akken ad nenker ayen d-qqarent wallen-nneɣ, akken ad netbeɛ i wakken-nni ayen d aɣ-d-qqaren nitni, ayen skecmen deg wallaɣ-nneɣ, dans notre subconscient. Ce n'est même pas notre conscient, notre logique, le raisonnement-nneɣ qui fonctionne deg wannect-agi, mais c'est plutôt quelque chose qui est incrusté dans notre subconscient. Ayagi, c'est très, très grave. C'est vraiment très, très grave. Ad d-fkeɣ amedya. Ad d-fkeɣ amedya. Nesɛa di tmurt-nneɣ tilawin ttawint isem n Ɣnima. S leqder-iw d ameqqran akken i yezmer ad yili le plus extrême. Is kra n tmeṭṭut yettawin isem-agi n Ɣnima di tmurt n Yiqbayliyen. Wa t-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma d tidet, neɣ du moins pour moi, i yiman-iw, werǧin, ama di les films i nettwali, ama asmi neqqar di lakul ahat, llan di tmura, lǧiha anda llan iɛerbawanen, les arabophones, werǧin i d-mlaleɣ tameṭṭut akkagi, neɣ sliɣ ttawin isem-agi n Ɣnima. Awal-agi n Ɣanima, ansi d-yekka wawal-agi n Ɣnima? Mi ara nruḥ ar Google ad t-nesteqsi d acu-t, ad wen-d-iniɣ d acu d-yeqqar. Yeqqar-d dakken provenance du prénom Ɣanima, prénom d'origine arabe, signifie victoire, succès. Atan ay atmaten, anda ilaq ad nelli allen-nneɣ, imeẓẓuɣen-nneɣ d wallaɣen-nneɣ. Google skaddeb-d. Anwa ara yefken la définition? C'est un mot arabe, il n'y a que les Arabes qui vont pouvoir le définir. Ghanima, ce n'est pas victoire, ce n'est pas succès. Lɣanima, awal-agi icudd mliḥ ar umezruy-nneɣ, acku asmi i d aɣ-d-keččmen, ttasen-d akken ad aɣ-d-awin lislam. Akka i ɣ-d-nnan, ad aɣ-d-awin lislam. D acu xedmen? Ttawin tikkelt tamenzut waqila wwin 75000 waklan gar tlawin d igerdan, znuzuyen-ten di leswaq, ttaken-ten, c'est des, d tukcin i ten-ttaken i limarat-nsen, i lecyaf-nsen. Rennun, wwin irden, wwin ayen nesɛa d ssyaɣa, ama d ddheb, ama d les bijoux. Ayagi amek i s-semman? Ayagi qqaren-as lɣanima. Ce qui fait que tameṭṭut-nni ara yenzen di ssuq, ma d-yas yiwen ad tt-yaɣ, s-tini acu d tagi, s-tini tagi d lɣanima. Tura ay atmaten, acu bɣiɣ ad d-iniɣ deg wayagi? Tura ay Ad asentel wayeḍ, ad nuɣal ɣur-s s lqayt. Yerbeḥ a Racid, kfiɣ. Oui. Juste akken ad d-iniɣ, awal-agi n lɣanima, voilà, tbeɛ ayen nettabaɛ, ayen nsell. Lukan ahat yal ababat d tyemmat i yeẓran d acu n lmeɛna n yisem-agi n ɣnima, ur cukkeɣ ara, s d-ikka yisem-agi, ur cukkeɣ ara ad t-yefk i yelli-s. Je ne le pense pas. Donc, ɣef wayagi, ay atmaten, ay tiyessetmatin, i bɣiɣ ad d-iniɣ d akken awfan ad nettxemmim si ar zdat, uqbel ad nexdem kra, ad nwali seg yeffeɣ, ma ur t-nefhim ara, on le garde. Atan a Racid, tiririt i usteqsi. Tanemmirt-ik a Muḥend, ad tekfu yis-k a Nurdin. D akken a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu tura i nezmer ad t-nexdem i wakken ur d-iḍerru ara sya ɣer zdat ayen akk i d-yeḍran d tmurt n Leqbayel si timunent n Lezzayer 62 alamma d taki, ulac aḥbas, awal nniḍen, u d ayen i d-yenna daɣen umastan Ɛetman Bessalem, di tedwilt-is nexdem di TQ5, d akken yenna-k yal 20 iseggasen, ihi mi t-id-tesmektiḍ, 63, 80, 2001, 2021, yal 20 iseggasen, sewjaden-d kra i tmurt n Leqbayel. Amek tura i nezmer ad nbegges i wakken ur d-ḍerrunt ara twaɣiyin i sya ɣer zdat i tmurt n Leqbayel? Tanemmirt a Racid, asteqsi s wazal-is. Xaṭer d acu-t-agi ɣer lḥal. Nekni, akken i d-nniɣ zgelli, d imagdayen i nella, nessarem yal imdanen ad ɛicen di talwit, ad ɛicen di talwit, ulac ad ten-yaɣen. Donc, ɣef wayen yeɛnan tamurt n Leqbayel, nekkini, je suis convaincu qu'il est visé, mačči arma d ass-a n wussan, parce que nniɣ-ak-t-id, même deg tedwilin i nesɛedda ussan iɛeddan, c'est une région, neɣ d tamurt, llan wid yettwalin c'est un pays, ssaramen ad yuɣal c'est un pays, nekk je respecte leurs avis aussi, i yellan temgarad-d sociologiquement, temgarad-d di tmuɣli-ines ar tudert ɣef tmura nniḍen n tmurt n Lezzayer. Llant, ur ilaq ara nettu wagi, aql-i ad t-id-smektiɣ, ad d-iniɣ les régions amazighophones. Llant des similitudes d timeqqranin akked Tɣerdayt. Ad t-id-smektiɣ wagi, wa d-rreɣ tajmilt i watmaten-nneɣ Tɣerdayt. En 2015, asmi yeḍra un carnage, plus de 20 morts. Le chiffre officiel i d-fkan c'est 24, mais ahat kter, ahat. Amennuɣ i yellan, c'est un conflit ethnique. Donc, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli les conflits majeurs i yellan di tmurt n Lezzayer ddawaren autour de l'identité n tmurt n Lezzayer, de l'identité, donc, nekkini, nniɣ-ak-t-id plusieurs fois, même di tedwilin i nesɛedda, le problème majeur n tmurt n Leqbayel, la crise algérienne, c'est une crise identitaire. Wagi, je le dis, c'est peut-être la seule certitude wid yellan sûr. Donc, bac ad d-rreɣ directement ar usteqsi-ik, Racid, nekkini cukkeɣ llant deux conditions, di ttexmam-iw, cukkeɣ llant deux conditions majeures. I wakken tamurt n Leqbayel ad tettwaḥader, ilaq arraw-is ad ṭṭfen adabu. Adabu, ilaq ad sɛun. Ilaq ad sɛun le pouvoir. D'accord. C'est impossible. On ne peut pas avoir ni souveraineté, ni paix sans pouvoir. Wagi iban am yiṭij. Deg wannect-agi, mxalaf tiktiwin. Nekk d'ailleurs qqareɣ-d kul ass, awufan ad nettemqadar par rapport à nos divergences. Nekkini nniɣ-ak je respecte wid i yumnen s timunent, neɣ s timanit n tmurt n Leqbayel. Ttqadareɣ daɣen wid i yebɣan tamurt n Leqbayel ad teqqim di tmurt n Lezzayer. Amur ameqqran deg-sen, wid ssneɣ, imeɣnasen ssneɣ, ad qqaren ad teqqim avec un statut particulier, neɣ avec un statut qu'elle va partager avec d'autres régions. C'est-à-dire une Algérie décentralisée, un régime parlementaire, anda ad nekkes iɛsekriwen-agi yeččan tamurt seg udabu. Llan wid i yesɛan tamuɣli-agi, nekk je la respecte aussi. Bac ad yili wannect-agi, axaṭer gar wayen nettmenni, wayen nessaram ad d-iniɣ, d wayen i nebɣa ad nexdem, nekkini cukkeɣ yella-d un écart. Parce que awufan, kan d ayen i nessaram ara nexdem, nekk cukkeɣ ulac wara yewwḍen wayeḍ. Bac ad naweḍ s annect-agi, nekkini cukkeɣ ilaq ad nexdem ce qu'on peut appeler un SMIG de solidarité gar-aneɣ. Ça nous a fait faux bond seg umezruy imaziɣen akken ma nella. Lejdud-nneɣ iqdimen akkelli, yiwen ma yedda akked Ṛṛum, wayeḍ ad yili contre Ṛṛum. Neẓra akk d acu yeḍran par rapport à l'histoire imaziɣen. Annect-agi ḍefren-aɣ-d ar ass-a n wussan. Donc, le SMIG-agi, neɣ le minimum consensuel gar-aneɣ, ilaq ad t-id-nerr comme priorité. Axaṭer, ur cukkeɣ ara nxuṣṣ tasertit. Les enjeux au niveau mondial, donc, tamuɣli tasertit, thedder ɣef tmurt n Leqbayel essentiellement, neɣ ɣef Tmazɣa en général. Neẓra d acu d tugdut, neẓra d acu d izerfan n umdan, nettnaɣ fell-asen sincèrement. Yal tama, ma nehder ɣef les progressistes, nekkini umneɣ belli ils sont sincères dans leur combat. Anda nesxas, nesxas dans nos perceptions par rapport ar wiyaḍ. Ad d-fkeɣ amedya, ma lliɣ nekk d lMAK, d tikti-iw i yellan nnig tiyaḍ. Ma lliɣ nekkini wid mu neqqar algérianistes neɣ wid i yellan mgal tikti-agi, timunent, ad k-yini wigi c'est des aventuriers, bɣan ad hudden tamurt, et cetera. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, yal yiwen yella di temnaḍt-is, u yettnaɣ mgal tikti n wayeḍ. Alors que amennuɣ-nneɣ ilaq ad yili mgal adabu azzayri. Donc, wagi, c'est une obligation, Rachid. Bon, ḥekreɣ ad sxedmeɣ isem-agi obligation, mais nekk ar ɣur-i, c'est une nécessité absolue à ce qu'il y ait un SMIG de solidarité gar-aneɣ. Axaṭer ma nmuqel ayen i ɣ-iferqen, ayen i ɣ-yessemgaraden, ulac timgarad gar-aneɣ. On a toujours été victime. Akken ma nella nekkni d victimes, i yettxelliṣen. Mais malheureusement, d tiṭ tuccḍiwin deg wawal. Nesɛa ddɣel. Donc, c'est des choses qu'il faut travailler. Donc, je pense qu'il n'y aura pas de paix i tmurt n Leqbayel ma yella ulac snat-agi. Nekk akka ttwaliɣ. Akka. Ad zzin fell-aɣ, ad zzin fell-aɣ. Tella une troisième voie. Oui. La reddition. Nuɣal d aɛraben d inselmen. Ah, voilà. Voilà, tagi, c'est une voie. Annect-agi muḥal ad yili. Exactement. Muḥal ad yili. Oui. D annect-agi d-tenniḍ a Nurdin, d ulaqrar nqadar yal yiwen tiktiwin ines, d acu kan iswi-nneɣ d yiwen, i wakken ad tessiweḍ tamurt n Leqbayel ad teḥkem iman-is s iman-is. Akka i d-nusa, xaṭer ay tessurfem, idehhem-aɣ lweqt, akka i d-nusa taggara n tedwilt, akka i d-nniɣ a Nurdin. Tanemmirt i tqebleḍ tinubga-nneɣ. Tanemmirt-ik a Racid imi d-tɛerḍeḍ tinubga-nwen. Muḥend, tanemmirt-ik i kečč daɣen. Tanemmirt a Racid. Ma d kenwi, ad kenwi d-iqqimen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.